Dadah. Assalamualaikum teman-teman. Ini dia bentuk dari pohon saga yang daunnya bisa kita manfaatkan untuk obat panas dalam, sariawan, untuk anak-anak sampai dewasa. Ini proses pemetikannya ya, daunnya kecil-kecil. Nah, di sini kita siapkan wadah sama gunting. Saya pakai tangan juga bisa sih. Cuma lebih mudah pakai gunting. Kita petik sebatang nih contohnya. Ambil secukupnya aja ya. Daunnya nggak harus yang tua atau yang muda. Yang penting nanti saat dibejek itu akan keluar sari dari daun saga itu. Di sini saya ngambilnya nggak terlalu banyak ya. Nah, cukup segini aja. Nah, selanjutnya proses pencucian. Nah, ini kita cuci dulu. Bilas menggunakan air mengalir, dibuang sebanyak 3 kali untuk menghilangkan kotoran di daunnya. Jangan lupa diusap-usap lembut ya, tidak dibejek, diusap aja. Ini cucian pertama, diusap-usap sampai sekiranya bersih. Udah cucian kedua, lanjut cucian terakhir ya, bilasan terakhir. Nah, di sini masih diusap-usap ya, teman-teman, biar debu yang nempel di daunnya ikut kebuang. Nah, selanjutnya itu proses pemetikan daunnya. Kalau bisa batangnya itu dicopot, teman-teman, karena lebih memudahkan nanti saat proses pengeluaran sari dari daun saganya. Seperti ini ya teman-teman cara metiknya. Harus sabar memang satu-satu agar lebih mudah saat proses pemetikannya dan sarinya keluar dengan sempurna. Nah, teman-teman, nanti daun saga ini bisa langsung diminum atau bisa ditambahkan madu untuk memberikan rasa manis dan mengurangi baunya yang agak menyengat. Itu teman-teman. Nah, setelah ditiriskan bisa kita lanjut untuk proses pengeluaran sari dari daun saga ini. Di sini ini ya teman-teman yang udah dipisahkan dari batang daun saga. Nah, proses selanjutnya itu ditambahkan air matang cukup, karena daunnya tidak terlalu banyak, cukup 1,5 sendok saja ya. Lanjut dibejek untuk mengeluarkan sari dari daun saganya. Nah, dibejeknya ini sampai daunnya berubah menjadi transparan.
Nah, tandanya kalau sudah transparan itu airnya akan berubah menjadi warna hijau. Proses beceknya juga nggak terlalu lama karena daun saga itu kan kecil-kecil, jadi cepat untuk mengeluarkan sarinya. Di sini warna airnya udah berubah ya, jadi warna hijau. Jangan lupa sebelum becek cuci tangan dulu ya. Nih videonya sudah cuci tangan, cuma pas cuci tangan tidak di videoin. Nah, sudah selesai. Nah, nih tekstur dari daun saga setelah dibecek tuh. Airnya, kalau bisa daunnya tidak diminum tidak apa-apa ya. Hanya airnya aja yang kita ambil. Tuh, tidak mengental, tetap cair seperti air biasa. Nanti tinggal kita tambahkan madu agar lebih berkhasiat untuk panas dalam. Di sini video Kakak Haula pas minum daun saganya ya. Di sini tidak ditambahkan madu, langsung hanya air daun saga, langsung diminum. Bismillah. Tapi udah lama lihat tadi. Nyomi nih.